Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'dah. Ma'asyiral kurama wal fudula, para bapak alim ulama, para bapak kiai, masyayikh, sesepuh, aji sepuh, mahasantri, akademisi, segenap sivitas akademika Yayasan Tulungagung yang berbahagia. Pertama, marilah kita panjatkan puja puji syukur kehadirat Ilahi Robbi, yang mana pada kesempatan kali ini kita masih diberi kesehatan, diberi hidayah, inayah, sehingga dapat menjalankan aktivitas kita seperti biasanya. Biqaulin alhamdulillahi rabbil alamin. Kedua kalinya sholawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW, yang telah menghantarkan kita minad dhulumati ilan nur. Biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Para mahasiswa, mahasantri, akademisi yang berbahagia, pada pertemuan kali ini atau kesempatan kali ini kita akan membicarakan tentang sholat. Kemarin-kemarin tema-tema materi yang kemarin kita membicarakan tentang bagaimana tata cara bersuci. Mulai dari bersuci secara bahasa, bersuci secara istilah, alat yang digunakan untuk bersuci, terus kemudian apa saja jenis-jenis bersuci, sampai kita mengetahui tentang najis, mengetahui tentang darah yang keluar dari farji seorang wanita, baik itu darah yang bersifat haid ataupun nifas ataupun darah istighathah. Pertemuan-pertemuan kemarin kita sudah membahas, sehingga sesuatu hal yang lazim untuk digunakan dan dilakukan oleh setiap muslim apabila dalam melaksanakan sebuah ibadah itu memang harus benar-benar suci, harus benar-benar kondisinya bersih, dan itu merupakan syarat ketika seseorang itu mau melaksanakan sebuah ibadah. Nah, sahabat-sahabat akademisi yang berbahagia, sebelum kita melanjutkan materi, marilah kita tawasul muhadharah kepada para guru-guru kita, para ulama-ulama kita, masyayikh kita. Semoga apa yang kita proses ini benar-benar mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan benar-benar mendapatkan ilmu yang bermanfaat, manfaat fid dini wad dunya hatal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadinnya wa ala kulli man wa as-salafu salih, khususan muassis Jami'ah Yayasan Tulungagung wa khususan jami' masyayikhina wa jami' ustadina, sya'ulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kitabus sholati utawi iki ku kitab mertelake salat. Sholatu utawi salat al-mafrudatu kang den perdoake iku khamsun ana 5. Salat yang difardukan itu ada 5. Adzuhru, suci zuhur, wa awal waqti atai kawitane wektune zuhur iku zawalu syamsi ling sire srengenge. Wa akhiru utawi akhire salat zuhur iku idasara ing dalem ari kalian dadi apa dhillu kulli syai'in, ayang-ayange saben-saben suci dadi iku mislahu madani sa' ba'da dhilli zawali ing dalem sause ayang-ayange lingsir. Yang pertama adalah sholat duhur. Sholat duhur permulaannya adalah ketika matahari itu setelah istiwa atau mulai tergelincir ke arah barat. Ya. Istiwa itu posisinya matahari tegak di atas kepala. Nah, apabila ini sudah bergeser ke arah barat, maka
disitulah mulai daripada waktu sholat duhur. Ya. Jadi ukurannya itu bukan jam, ya, bukan jam, karena jam itu tidak pasti. Kadang-kadang maju, kadang-kadang mundur. Nah, tetapi kalau kita menggunakan tendensi matahari sebagai iktimat kita dalam melaksanakan sholat duhur khususnya, maka kita tidak akan terjebak dalam masalah waktu. Nah, berakhirnya kapan? Berakhirnya ketika bayangan suatu benda ini sama dengan benda tersebut, ya, dengan benda tersebut. Nah, ini sudah berakhir waktunya sholat duhur. Wal asru, lan sholat asar wa awal waktu atai kawitane waktune sholat asar iku azhadatu tambah ngalah dilil misli pengatasi ayang-ayangnya pepadan. Wa akhiru tawi akhirnya sholat asar fil ikhtiari ing dalam tingkah ikhtiar iku ila dilil mislaini temeka maring ayang-ayangnya pepadan loro. Wa fil jawazilan ing dalam waktu jawas iku ila ghurubi syamsi temeka maring surupe srengenge waktu asar, ya, waktu asar. Yang kedua itu asar, waktunya adalah azyada ngalal dilil misli. Ada tambahan sedikit dari bayangan suatu benda itu sama dengan ukuran benda yang asli. Ya, bayangannya ini sama dengan ukuran benda. Maka ketika bayangan ini sudah tambah sedikit, maka mulai waktu sholat asar. Wa akhiru fil ihtiyari ila dilil mislaini. Adapun waktu ikhtiar ini berakhir, ya, berakhirnya waktu sholat asar menurut waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar itu masih waktu yang masih utuh, ya, utuh, bisa digunakan, ya, bisa digunakan. Itu ketika bayangan suatu benda ini 2 kali lipat dari benda. Misalnya benda ini ukurannya adalah 0,5 meter, maka apabila bayangan suatu benda ini sudah mencapai 1 meter, maka di situ sudah berakhir waktunya sholat asar. Wafil jawazi la ghurubi syamsi. Waktu jawas itu sampai terbenamnya matahari. Wal maghribu lan sholat maghrib wa waktu ate waktune sholat maghrib iku wakitun siji. Wa ta'i wakit iku ghurubi syamsi. Surupe srengenge wa bimikdari malan kelawan kira-kirane perkara yu adinu kang adan sapa wong waya tawadhu lan wudu sapa wong wa isturulan nutupi sapa wong al aurata ing aurat wa yukimulan qomat sapa wong as-sholata ing salat utawa wa yukimulan jumenengake sapa wong as-sholata ing salat wa yusallian salat sapa wong khamsa rakaatin ing 5 pira-pira rakaat. Nah, sekarang maghrib. Maghrib itu waktunya 1, ya. 1, yaitu terbenamnya matahari. Kapan terbenamnya matahari? Diperkirakan ketika seseorang itu wudu, adzan, terus kemudian melaksanakan sholat 3 rakaat dan ditambah 2 rakaat untuk sholat sunnah, maka waktunya sudah habis. Jadi paling sedikit waktu dari sekian banyak waktunya sholat itu adalah waktunya sholat maghrib. Wal isya ulan salat isya wa awal waktu ate kawitane waktune salat isya iku idza ghaba ing dalam ari kalane ilang apa syafa kumego ala amaru kang abang wa akhiru tawi akhir salat isya fil ihtiyari yang dalam waktu ihtiyar iku ila thuluthil laili tumeka maring pratelone wengi. Wafil jawazilan ing dalam waktu jawas iku ila tulu'il fajri tumeka maring metune fajar asani kang kaping pindho. Waktu isya, ya. Permulaan waktu isya itu ketika mega yang berwarna merah itu sudah hilang, ya. Idza ghaba asy-syafaqu al-ahmar, ya. Wa akhiru fil ihtiyar ila sulusil lail. Berakhirnya itu sepertiga malam yang terakhir. Itu waktu sholat isya itu sudah berakhir. Jadi diperkirakan itu sekitar 3:30, ya, jam 3 sampai 3:30 itu sudah berakhir waktunya sholat isya. Wasubhu
lan salat subuh wa awal waqti ate kawitane waktune salat subuh iku tuluul fajri metune fajar asani kang kaping pindho wa akhiru ta akhir waktune salat subuh bil ihtiyari ing dalam waktu ikhtiar iku ilal isfari tumeka maring rampiang-rampang wa bil jawazilan ing dalam waktu jawas iku ila tulu isamsi tumeka maring metune srengenge yang terakhir adalah waktunya salat subuh ya itu mulai dari terbitnya fajar shadiq sampai terbitnya matahari ya biasanya ini ada permulaan ketika di ufuk timur itu sudah mulai terlihat terang ya tetapi matahari belum lah ini mendekati waktu subuh itu sudah berakhir ya. Faslun utawi iki kono fasal suci wasaro itu wujub salat ta pira-pira syarat wajib salat iku salah satu asya'ana telu pira-pira suci al islamu suci Islam wal bulugulan balik wal aqlu lan duweni akal wa huwa utawi Islam balik ngakal iku haddu taklifi pelanggarane paperden washolawatu ta pira-pira salat al masnunatu kang den sunatake iku khamsun ana 5 al idani suci riyaya loro wal kusufani lan grana loro wal istisqa ilan istisqa wa sunanu tawi pira-pira salat sunah atabiatu kang manut lil faraid maring pira-pira salat fardu iku sab'ata asyara ana 17 apane rakaat fajri suci rakaat lorone salat fajar wa arba'un lan patang rakaat qabla dhuhri ing dalam sadurunge salat dhuhur warokngatan lan 2 rakaat ba'da ing dalam sakwise salat dhuwur wa arba'un lan 4 rakaat qoblal asri ing dalam sadurunge asar warokngatan lan 2 rakaat ba'dal maghribi ing dalam sakwise salat maghrib wa salasul lan 3 ba'dal isya ing dalam sakwise salat isya yutiru hale gawe witir sapa wong biwahidatin kelawan siji minhuna saking salas wa salasun nawafila tawi 3 pira-pira salat sunah muakkidatin kang den kukuhake iku salatul laili salat wengi wa sholatu duha lan sholat duha wa sholatu tarawih lan sholat tarawih para mahasiswa mahasantri akademisi yang berbahagia kiranya itu materi kita pada pertemuan kali ini ada kurang lebihnya mohon maaf akhirul kalam wabillahi muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.